Pakai tuni nikho in, ka sopi Saheibung a konin Pakai, nam le nam kiboina jal in Pakai, hichun sopi tin Central Church Kangpokpi mun nung keiya nangma nahin pui lhungin Pakai tuin, hilai muna um Pakai, la chite kahi uvin chule. I Pathen u hi leng hat pen ahi. Amen. Leng ho leng ahi. Amen. Jou lal neilou pa ahi. Amen. Melma masanga kijum sukha lou pa ahi. Amen. Hiche Pathen hi Pathen dihtah ahi. Amen. Chonset le thina gal jou Pathen ahi. Amen. I ne mang lou, i sumang lou. Ka in ka lou, ka hal ka lou, damsel a, i koma na ding pui lou. Hallelujah, Jehovah Pathen. Oh, ka jouse sunen, sutang thei, huipi sutang thei. Diabol kan thei, Leng Jesu, Nazareth Jesu. Oh, tuni hi Pakai. Hallelujah. Na minin, Jesu minin. Thilha thilbol thei na ka kan e. Oh, hallelujah. Kangpokpi area, hey, lhagao kinganse ho, Satan Diabol nganse ho, Lucifer nganse ho, asepai te ho mit kasuchot pi e, Jesu minin mit kasuchot, Jesu minin kona kei ka kan e.